Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит аинтерес шәзаҵоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҭҵаарадырраҿы аҿар еиҵагылеит. Ҳџьынџьуаҩ Муаз Абаза аԥсшәа аҵараҿы ихатә метод ихәыцит. Агәыҳалалра аарԥштәуп Максим Гусин ицхырааразы. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ирызкуп ҳҭыжьымҭа. Амультфильм аҳасабала аԥсуа бызшәа аҵара. Занааҭла иархитектору Муаз Абаза аԥсшәа аҵаразы авидео аурок аԥиҵеит. Актәи аусумҭа зызку, насгьы гәҭакқәас имоу Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Адыӷа ҷиа. Амшын ҳәа. Ишеилышәкааз еиԥш, Муаз Абаза иаԥиҵаз раԥхьатәи авидеоурок амшынтә ԥстәқәа ирызкуп. Аԥсшәа зҵарц зҭаху рзы ԥшшәы рацәала еиларсу асахьақәа ирылху аурок ажәа ҿыцқәа ргәынкыларазы ицхыраагӡахоит ҳәа азгәеиҭоит иара. Раԥхьаӡа инаргыланы сара схазоуп ари зыҟасҵаз, избанзар аԥсшәа сҵар сҭахын. Сара сашьҭан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы абас еиԥш иҟоу авидеоқәа, аха исзымԥшааӡеит. Убри акәхап исгәазырԥхаз авидеоурокқәа раԥҵара. Насгьы исҭахын сара сеиԥш ауадаҩра змоу абызшәа аҵаразы ирыхәартәыз. Раԥхьаӡа инаргыланы сара исыԥшааит YouTube ас еиԥш иҟоу авидеоқәа, исҭахын иалысхырц аидеиа, анаҩс аус адызуларц, иҭысҵаарц. Уи ашьҭахь сара салагеит еиуеиԥшым апрограммақәа рыҭҵаара, рҵара, сахәаԥшуан авидеоқәа акомпиутер аҿы. Уажәы маҷк аҭоурых ҳазааҭгылап. Муаз Абаза раԥхьаӡа Аԥсны даҭааит 5 шықәса раԥхьа, нхара ҳәа диасит шықәсык аԥхьа. Иара занааҭла дархитекторуп. Аԥсуа бызшәа уадаҩуп, аха уи аҵара сҽазысшәоит, иҳәоит Муаз. Ҳәара аҭахума, аԥсшәа са сзы акырӡа иуадаҩуп, избанзар сара аурысшәагь сыздырӡом, аха аԥсшәа бзианы исҵарц азы раԥхьаӡа инаргыланы аурысшәаҿгьы схы ԥысшәароуп. Аԥсышәала сара издыруеит жәақәак, иаҳҳәап. Thank you, it's итабуп. Do you speak Abkhazian? It's аԥсуа здыруа. Goodbye, it's абзиараз. Шәыбзиақәа, шәыбзиа. Сара, уара, бара, шәара. Сҭахуп, сара сҭахуп. Аԥсыз, адыга ҷиа, акәуа. Ишԥаҟоу, ҳаибабо. Аурок абжьы ахалҵеит ажурналист, Муаз иԥшәмаԥҳәыс Камила Кьырвалԥҳа. Амшын аиаҵәа. Муаз ари авидеоурок мчыбжьык аус адиулон, уи аинтернет иҭоуп, уаҟа избаз ауаа рыбжьы шақәдыргаз дазааҭгылеит. Ирацәаҩуп исазҳәаз ишыргәаԥхаз, избанзар ирацәаҩуп ас еиԥш иҟоу авидеоқәа зыԥшаарц зҭахыз. Еиҳараӡак сара сгәы иахәеит сгәылацәа иансарҳәа, сара свидео ишахәаԥшыз. Сара сзыҳәан ихадаӡам ахәыҷқәа ашкол еиԥш иртәаны аԥсшәа дырҵара, сара сзы ихадоу уи имырхьааӡакәа, ирхәмарны амультфильмқәа реиԥш, анимациа еиԥш дырбара, анаҩс иаргьы иҵоит еснагь дахәаԥшлар. Иаҳҳәар ҳалшоит, ҳара ҳапрофессионалӡам, насгьы ари ашколтә программаӡам. Муаз ари аҿы аанкылара игәы иҭаӡам, уажәнатә ҳрызхәыцхьеит анаҩс аус здыҳуло атемақәа, иҳәоит иара. Сгәаанагарала, анаҩстәи атемақәа ирызкызаауеит анбанқәа, ахыԥхьаӡарақәа, азанааҭқәа уҳәа убас егьырҭгьы. Ҳроликқәа рҿы ахәыҷқәа ирыдаҳгалоит ԥышәак аҳасабала ахәмарра, уи ацхыраарала еиҳагьы еиӷьны игәныркылоит. Ҳус бзианы иалҵыр, ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп егьырҭ абызшәақәа зҵарц зҭаху, иаҳҳәап, аурысшәа, англыз бызшәа, араб бызшәа, аԥсшәа, абарҭ ҳвидеороликқәа еиқәысыԥхьаӡаз абызшәақәа рахь реиҭагара. Аԥсуа бызшәа аҵаразы агәацԥыҳәара змоу Муаз Абаза ақәҿиарақәа изеиӷьаҳшьоит. Аферымқәа шәара! Абзиараз! Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амчыбжь азы хҩык аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа ҳәа ахьӡқәа рыхҵахеит. Аӡәы аекономикатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатхеит. Уи иаанаго аҿар аҭҵаарадыррахь рхы дырхоит ауп. Ҳазну аамҭазы иҟоуп акандидат диссертациақәа рыҩра иаҿугьы. Урҭ руаӡәк иазкуп иахьатәи ҳанҵамҭа. Фарид Кобахьиа дҭоурыхҭҵааҩуп, иқәра рацәак шыҟамгьы иҭижьхьеит ашәҟәқәа, астатиақәа, амонографиақәа, еиуеиԥшым аусумҭақәа. Инарылукаартә иҟоуп аԥсуаа жәытәнатә аахыс рнапы злакыз аӡахәа ааӡара иазкны шықәсқәак раԥхьа иҭыҵыз ашәҟәы. Авторцәас еицамоуп иареи Николаи Аҷбеи. Фарид Кобахьиа иҳәоит, дхәыҷы аахыс аҭоурых агәыбылра шимаз. Зхатә ҭоурых бзианы изҵаз аҭҵаарадырра милаҭ еиқәырхаганы ишыҟоу ибеит, инапгьы алеикит. Ужәлар рҭоурых узымдыркәа, умилаҭ рхылҵшьҭра узымдыркәа, уҳәынҭқарра ашьаҭақәа узымдыркәа, ԥхьаҟа ацара, аҿиашьа узыцәгьахоит, иуцәуадаҩхоит. Убри аҟынтәи сара исыман абзиабара аҭоурых ахь исоуаз ашкол аҟны. Убри акәхоит сара иахьа сызҿу сзанааҭ ахьгьы сназгаз. Аҵара уаҩ дызмам, ихәыцуа уаҩ ҳәынҭқарра уаҩ данымаиу, аҳәынҭқарра аҿиара азыцәгьахоит. Убри иазԥхьагәаҭаны, шьаҭас иҟаҵаны, иахьа ҳара аԥсуаа иҳаргыло аҳәынҭқарра иаидеологиа хадахароуп. Ижәдыруеит, ҳҵарауаҩ ду, ҳакадемик Алеко Алықьс-иԥа Гәарамиа иҳәахьеит, аҵара амилаҭтә идеологиа хароуп. Хымԥада уи иҵабыргуп, убас иҟалароуп ҳара ҳҳәынҭқарраҟынгьы. Нас ари аматериал иҳамоугьы ҳара иаҳархәо ахыҵхырҭақәа араҟа рхыԥхьаӡара маҷуп. Амала асовет ҳәынҭқарра аныҟаз усҟан еиҳан, избан акәзар, ара ижәдыруеит, ҳара асовет ҳәынҭқарраҟны аԥсуаа ирыман архив ду, асовет ҳәынҭқарқәа ирымаӡамызт ҳара иҳамаз архив. Уи Аџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭқәа иҵшәышәаа ирблит. Уаҟа иалаблыз архив дараӡа ирацәоуп. Убри ауп ҳара иахьатәи аҭагылазаашьаҟны иҳамоу ҳматериал, иҳамоу ҳархив, ҳхыҵхырҭақәа шԥсыҽугьы. Убри иазԥхьагәаҭаноуп ҳара лассы-лассы ҳцалароуп еиуеиԥшым аурыс ҳәынҭқарра ақалақьқәа рыҟны иҟоу анаукатә библиотекақәа рыҟны. Аҵарауаҩ қәыԥш ҳазну аамҭазы аӡахәааӡара атема аус адиулоит. Абар хышықәса ҵуеит адиссертациатә усумҭа аҩра даҿуижьҭеи. Аинтерес изаҵоуп, аџьабааи ахарџьи ацуп, аха иуҭаххар, иузынамыгӡо ус ыҟаӡам иҳәоит. Иусумҭаҿы иҟоуп иҿыцны иҭеиҵаз афактқәагьы. Ажанр ҳалацәажәозар, аԥсуаа рыдагьы ари акультура змаз амилаҭқәа, ажәларқәа рацәан. Адунеи аҟны иҟоу ажәларқәа зегьы ирыман ари акультура. Аԥсуа материал, афольклортә, аетнографиатә, археологиатә материал шьаҭас иаҭан, атема аҭҵаара шьаҭас иаҭан, егьырҭ ажәларқәа, егьырҭ ацивилизациақәа, ҳара аԥсуаа иаҳзааигәаз, культурала иаҳзааигәаз, бызшәала иаҳзааигәаз, доуҳала иаҳзааигәаз ахеҭқәеи ахаҭқәеи ркультура иаҿырԥшны аҭҵаара ауп сара снапы злаку. Уажә иахьатәи ҳаамҭазтәи аҭҵаарадырра иазымдыруа ахыҵхырҭақәа акык, ҩбак, аиаша азыҳәан, иҳақәшәеит. Иаҳҳәап, иҳақәшәеит аԥсуа ҩы Франциа ишыргоз, Франциа ишырҭиуаз, нас Франциатәи аҳәынҭқарцәа Людовик иаҳҭынраҟны аԥсуа ҩы шрыдыргалоз атәы зҳәо ахыҵхырҭақәа ыҟоуп, убарҭ ахыҵхырҭақәа ҳԥшааит, насгьы иаарласӡан сара агәыӷра сымоуп урҭ акьыԥхьрахь инеиуеит ҳәа. Акык-ҩбак рыхьӡқәа уаҟа иаҳәоит, уи нас иаарласны акьыԥхь аҟны ианыҟалалакгьы аԥхьаҩ ибаратәы аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Фарид Кобахьиа иусумҭа аус адиуланаҵы дырҭааит Урыстәылатәи абиблиотекақәа. Иусумҭа шьаҭас иамоуп афольклор, аетнографиа, анапылаҩырақәа, аҭоурыхтә фактқәа ҳәа еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа. Иҟоуп Ленинка ҳәа изышьҭоу, иҟоуп Химки ҳәа изышьҭоу абиблиотекақәа, архивқәа рацәаны иҟоуп. Иаҳҳәап, аурыс империа аамҭа иаҵанакуа архив, аурыс ҳәынҭқарра, уажәтәи аҳәынҭқарра иаҵанакуа архив, иаҳҳәап, аурыс совет ҳәынҭқарра иаҵанакуа архив, архивқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Убраҟа ауп ҳара иаҳҭаху хшыҩзышьҭра ззаауо, насгьы иара аҭҵаарадырраҟны ҳхы иаҳархәо аматериалқәа ахьышьҭоу. Фарид Кобахьиа иара убасгьы уажә ааигәа иҭижьит Лыхаа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан изнысыз амҩа иазку ашәҟәы. 107-ҩык Лыхаа рҵеицәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Иара дызлыҵыз иқыҭа Лыхны иазку ашәҟәы зегь раасҭа изааигәаны иԥхьаӡоит. Аҭоурых ду змоу ақыҭа шәҟәык ианӡалом ҳәа азгәеиҭоит Фарид Кобахьиа. Ҳажәлар иахьыртәарҭаз, иахьыргыларҭаз Лыхноуп, егьнамуагь егьбџьаршьҭыхырҭан, уимоу, ҳажәлар ишьҭырхуаз, ҳмилаҭ ишьҭырхуаз азҵаарақәа ахьрықәҿиоз Лыхны ашҭа иҭыԥшьаны иԥхьаӡан. Лыхнаа, аиаша азыҳәан, дараӡа иҵаулоуп реибашьра амҩа. Ус еиԥш иааинырслан, иаармариан, иаарласны иузҭҵааӡом. уи шәҟәык, ҩ-шәҟәык, хтомк, ԥшьтомк рыла иуҩыр ауеит, иҟоуп агәҭакқәа ҳаԥхьаҟа ҳазшаз иаҳхьиагӡозар, анаҩстәи аамҭа азыҳәан, Лыхаара еибашьра амҩа иадҳәалан иҩтәу аусқәа даараӡа ирацәаҩуп. Аҭҵаарадырра ҳмилаҭ иадеологиазароуп, иахьа аҿарацәа уи радыԥхьалара иус дууп ҳҳәынҭқарра ашьақәгылареи аҿиареи рҿы. Иҳаҩсыз амчыбжьазы хҩык Џьамбул Инџьгьа, Илона Гырԥҳа, Аслан Габелиа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы адиссертациақәа рыхьчеит, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа иркандидатцәахеит. Аекономикеи азини ринститут аҿы Леон Лакрба аекономикатә ҭҵаарадырра акандидат ҳәа ахьӡ ихҵахеит. Иаарласны Фарид Кобахьиагьы акандидаттә диссертациа ахьчаразы иусумҭа хиркәшоит. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, адырраҭара «Сабшалазы». Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахылаԥшра знаҭо Максим Гусин ацхыраара иҭахуп, ддәықәҵатәуп Ермантәылаҟа. Еизгатәуп 555 000 мааҭ аԥара. Аҷкәын ичымазареи уи иадҳәалоу аҭоурыхи Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿ. 17 шықәса зхыҵуа Максим Гусин шықәсык аԥхьа иԥсҭазаара мышкала аҽаԥсахит. Жәабран 6 рзы амашәыр иахҟьаны иара иарма шьапы ахәра иуеит. Максим иԥсҭазаара аиқәырхаразы ишьапы хҵәатәхеит. Ас еиԥш ахҭыс ашьҭахь Максим даара адгылара иҭахын, аха гәкажьрак ааирԥшӡом. Зхы-зҿы зхаччо Максим акыр дыӷәӷәоуп. Ари аҟазшьа арԥыс иԥсҭазаараҿы иԥыло ауадаҩрақәа риааираҿы ицхраауеит. Ну, я вечером, ну как, каждый вечер мы с братом выходили на охоту, и в этот день также пошли. И я пошёл, ну, встал недалеко от брата, ну, утку ждали. И как раз начало темнеть, я брату говорю: «Русик, если будем уходить, патроны оставь, мало ли пролетит». И бах, короче, я услышал выстрел. Ну, думал, братуха стрельнул. Что такое, я начал падать. Руку под ногу сую, смотрю, вся рука у меня в крови. Я говорю: «Русик, зови маму». И я выключился. Потом очнулся уже в больнице. Как врач говорит, ну, я там, ну, очень долго, я там не мог прийти в себя. Потом говорит: «У тебя нога начала чернеть, её надо порезать». Но я говорю: «Я уже её не чувствую, я вижу, что она уже чернеет. Так и так надо резать уже». Максим ишьапы анхырҵәа ашьҭахь агәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраарала Ермантәылаҟа ддәықәырҵеит. Уаҟа иара апротез изыҟарҵеит, аха уи аамҭалатәин. Уажәазы ҩаԥхьа Максим изыԥшуп Ермантәыла апротез ҟаҵарҭа центр аҿы. Аҷкәын иҳәоит, ас еиԥш амашәыр аамышьҭахь иԥсҭазаара акырӡа дшаԥсахыз. Если я раньше мог спокойно утром встать и пойти на море один, порыбачить, отдохнуть, сейчас приходится либо брата просить, либо отца, чтобы меня отвезли на море. Ну, я к костылям очень долго привыкал, к протезу ещё дольше. Я вообще ни ходить не мог, ни стоять на нём, вообще ничего я не мог на нём. А теперь потихоньку-потихоньку уже могу и стоять, и ходить уже на нём. Максим Гусин апротез ҿыц изыҟаҵаразы иаҭахуп 555 000 мааҭ аԥара. Аҷкәын иҭаацәа ирымаӡам алшара уи ашәара. Шықәсык анҵы аамышьҭахь иара иҭахуп еснагьтәи апротез, ицхрааша, еиҳагьы активра змоу апротез аҷкәын иԥсҭазаара арманшәалара азыҳәан. Уажәазы аҷкәын изыԥшуп Ермантәыла. Аҳақьымцәа еснагь иара идҵаалоит, аимадара ҳабжьоуп дареи ҳареи, ирҳәеит абыржәазы, 25 мза азыҳәан аҷкәын Ермантәылаҟа длеиразы ацхыраара ирҭарц азыҳәан. Мызқәак рышьҭахь аҷкәын ихыҵуеит 18 шықәса. Ҳара ҳфонд 18 шықәса анихыҵлак аамышьҭахь уаҳа аҷкәын ацхыраара изынаҭаӡом. Избанзар, ешықәса шьҭа иаҵанакӡом, ҳара хылаԥшра ҳазиҭаӡом уаҳа. Убри азыҳәан, сыбжьы заҳауа рахь зегь рышҟа схы нарханы исҳәар сҭахуп, ҳицхраап аҷкәын, 18 шықәса ихыҵаанӡа иҳарманшәалап, иҳарбзиап еиҳа иԥсҭазаара, ацхыраара иаҳҭап, иаԥхьаҟа еиҳа деизҳауо, дыҿио Аԥсны дахәартә ҟалара азыҳәан. Ииасхьоу зыԥсахӡом, аха ҳара иҳалшоит Максим ԥхьаҟатәи иԥсҭазаара иҭынчны аҟаҵара. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху ишәылшоит инашәышьҭырц «Ажәа Добро» аномер 50-50 ашҟа, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылауаҩ Исхак Садык Каимаз иҳаҩсыз ашықәсазы ақалақь Хельсинки аԥсуа культуратә центр ааиртит. Иара дреиуоуп Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа. Шьҭрала дадыгоуп. Ари аус аиҿкаараҿы ацхыраара ирҭеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Рисмаг Аџьынџьал, ашәҟәыҩҩы Дырмит Габалиа, иара убасгьы ауаажәларратә усзуҩы Асҭамыр Папцаа. Исхак Садык Каимаз Финлиандиа еицырдыруа асахьаҭыхҩы дизаинеруп. Иара раԥхьа аԥсуа культуратә центр иуаажәларратә еиҿкаараны ашәҟәы иҭаигалеит. Аконтрактқәа инапы рыҵаҩит Хельсинки ақалақь ахыбра қьырала иганы асахьаркыратә галереиа аартразы. 2011 шықәсазы ирацәоуп иара имҩаԥигаз аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсны Жәларбжьаратәи азхаҵара аиура хықәкыс измоу амитинг цәыргақәҵақәа мҩаԥигеит. Аԥсуа номерқәа змоу машьынала Финлиандиа аҳәаа дахысны дҭалеит. Иара убасгьы, раԥхьаӡа акәны аԥсуа паспорт аҿы Европатәи амҳәыр ықәиргылеит, машьынала Урыстәылантәи Финлиандиаҟа аҳәаа данахысуаз. Ҳаԥхьаҟагьы акультуреи аҟазареи аусхкаҿы ҳгәы иҭақәоу рацәоуп, иҳәеит Рисмаг Аџьынџьал. Аинформациа хыҵхырҭас иамоуп Аԥсадгьыл Инфо. Ҳҭыжьымҭа иацаҳҵоит. Ақалақьтә усӡбарҭа Алхас Хәарцкиа иганахьала ԥшьышықәсеи фымзи ҭакрылеи 15 нызқь мааҭи иқәҵареи рзы аӡбамҭа аднакылеит. Иҳаҩсыз ашықәс аԥҵарамзазы Алхас Хәарцкиа Амшын Еиқәа фымцамч ахыбра аҿаԥхьа тапанчала дхысит. Убасҟан даанкылан иганахьала ииуз аиакәым азы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара ҟәша ашьаус хацнаркит, ишьақәыргыланы иабџьар изакәанымкәа иныҟәигон ҳәа. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара Дениза Гергиаԥҳа абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара иеишәымган.